Hello, bayap song. Haino hai jora maya phano waisa waisu vlog chengna hinwi uansukma ba, tini haino hai vlog phai phiyokha. Actually, ang tabuk hwnkhe o ani angkrajwk bai go thang phaimani Thaisra mwtaio. Aro ani mane mani kotongmani, mansi tongmani. Hwnkhe aisang bo miya horni simi tamjani hotat khe lungkha. Nwng ta luma da hamkha papa? Ha? Luma da hamkha? Nwng miya lungkha na papa? Bo ta luma hamkha po. Hwnkhe yang phataro bo watwi phaitwi phaitwi hai bap. Hwnkhe tangno mwtai o thang phaimani. Hwnkhe posot chalaina hinwi. Iko tabukno aisini bo posot chapigwi tongo. Iko posot chana hinwi. Baba, nwng tamo chanai? Matai chana bobo. Prosad hindi. Ha? Bor thang bo tabo? Bati nana thang po. Hwnkhe amono vlog rok khaiya balok kha, hai phano uansugo, waisa waisa phano nokno kisa misa update rio hinwi. Kha khaio tini ni simi le nokno khe jora ri mano hinwi. Bati to dingkhe twi phikha ta. Nai ang kisa chanai yago. Chwng khe prosad sapigwi chao, jotono mix khai. Omo chikon. Puila tuma khai kotor. Hwnkhe miyano bwkhwnai radi tumani style, bini style. Omo tamo? Papor. Papor? Mwtai, chuchai. Ha? Mwtai prosad hwnkhe yago nakha. Papa, nwng chakha prosad? Chusa khe di. Tamo? Tamo kutung hai tong. Tamo kutung? Chusa de khe di. Tamba. Chuchai khe ya. Hello, ne. Hello. Hello, guys. Hello, guys. Kaham da tong? Kaham khe sadi. Oh, tini phungo ang kisa phataro watwi manthogo ta. Amsa kisa bwsak sika amsa aisa tamni. Nwng boroni phaikya, boro watwi manjak, tamni sika hinwi swng tong phano. Na. Tini phungni simi kisa nokni samung khaina mani datijak, salpung watwi phaio thago, watwi phaio thago hinwi samung khlai maya. Tok nok rok bai tongbai kha. Yang ero decorator nok, yang kosa kaijak. Aboni kwrwi yang toilet ni gana gini bo bolong tongbai kha. Kisa hokna hinwi. Jai hok, watwi phano kisa ma hokka, nung phunukgwi tongo de. Watwi phano kisa ma hokka. Omo watwi no hokka hwnkhe kisa norom chao. Oro hybrid koi phul kai rijak tongmani. Saka khe goyam, o goyam bo hybrid no. Semano kaimani taklaini thakya, kotor kotor motamuti. Tak kwthwngo se aswk toro. Mungkha khe tep toro omo. Hwnkhe abono o watwi ni bagwi tini samung se khai manglak, tobo kisa misa je manmani motamuti hogwi tongo. Hwnkhe ologo hogbai kha. Jeswk phano hokdi usa mane tamo hwnani hokmani saba kisa kaya kho. Haino hai bolong wng phaibi koi kutukma jaga rok. Omo khai lai rok kai tonijak. Elachi lebu, elachi lebu kuru. O jal bai dumjak khai. Lechu. Aboni yagulo omo khe banta. Omo khe thaichu. Mane motamuti sapta kaisa wngkha no haino hai logwi phaio. Abono kisa hokna hinwi phaimani haino hai watwi se bai tong phaiyo kha. Khe nogo se ma hapgwrani omo bokhorok nangkha lumnai. Yang bo nokhla kaisa hostel ni bagwi chuki samri tonmani. Iko omorok thanai se machine bai hok ribaimani, haino hai samtai se romwi phaikha. Kintu da bai hinkhe le motamuti o samtai rok hogwi mano ta. Khumpui bo barjak. Omo pura nokhla poriskar khainani jora nangnai. Phataro watwi phai tongma bai aisang bai samung khaimaliya. Nogo hapdi hapdi hinwi Sera jarwi tongma bai, nogo habwi ma phaikha. Gabono tabuk kisa mai chagra, diborni mai chajak kho, yo phungo chamani. Mai chabai nawi phatarni samung khaimaya phano, nogo ani kisa tuktak samung tongo, amo phano khaiyano. Tongdi phunukgano nang. Watwi hinwi mai chabai khe rokomo le mwtwi thangwi se. Tabuk 5ta baji thangna. Baba khe nasik thulai khe. Bosna papa. Beraina? Beraina tong sarigo. Tor, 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 yang, yang, phedi. Je thwi basa naimale, ayang beraina, beraina kabi tongkha. Thwi basa naimale, ani bihik ayango ma songwi thangna. Roti swnamwi kwlang thang. Ai srang bai, hingke ang tong khaikha. Roti simi chai mangla hinwi. Tabuk mix sobji. Mix sobji songna nai tongkha. Tei ko thok tong hwnwi mix sobji songsi nai ta. Oro muya tongo, kangro, sobai, alu. Roti bo chana bagwi sobji omo. Oro alu, hingke kangro, sobai mani nogo je tongmani muya joto mix khe rijak. Ani songsarni tei khoroknwi Karan Arjun sokphaijak. Iko wngkha Karan, iko wngkha Karan. Oi, asakaya, asakaya, ri nosto wngo. Iko wngkha Arjun. Iyan hala Arjun. Karan bai Arjun. Oi, yaphade, ariya, ariya. Papa, no, no, araya. Yaphade, yaphade, watwi phai, phadi, dati, khardiba, khardiba, ei. Sobji mungkha, hai phano watwi kisa komi khanwi, haino hai dati ongkhorjao kha. Tini samung khaina riliya, o watwi. Kintu nogo khe samung aswk bangma naidi. Ma nokhla kereng kurang wngjak. Hwnkhe sarigo hwnkhe, kom to ani store room. Oro hwnkhe to watwi kwlaiya ba sarigo. Wansugwi tongo, orono achugwi ani bisingni samung kisa khaimani. Haiphano tak kisa watwi kwrwi ba, nainai no hogwi nainai gana, karon tamo hwnkhe uskang simi hokna hokna hwnmani balok suka. Khum buphang rok bo bolong tongbai khe ni. Omo barkha bole. Joba tumani barma saisa maya nari, bari se hoi thangkha yellow colour pura. Bwlai bo yellow wng tongbai kha. O ang o jal rijak ni bagwi nukya ta, eko oro bo bwkhwrwi tongo. Eko oro bo bwkhwrwi, oro bo bwkhwrwi, omo khe bari se paikha. Oro bo bwkhwrwi tong bwla. O hapung ni elangsa mani tamo swk ba aswk bangkha, soi soi elangsa bangma poti. O kwpal. Ani khumulwngnai chera. Motamuti. Sujor te hoka. Omo rung rikha jabra. Eko omo rungjak. Omo tini philsa saka tei rikha, khana tei philsa tola tei rwnai. O su su lok tongmani. Omo pura rikha. Watwi bo tem tem phai tongo, haino kaphi rwkha. Tabuk kisa cha nwngna, cha nwngwi naigwna. Kani snake plant, ang bo bolong tongbaimani, ang pura tani kabaikha jabra. Tabuk cha nwngna kisa, yakung yak suwi, hai pore kisa lama phasing thanai. Ready, eko mui songmani. Bahai jang khe test khainai je kho, roti kainai, tei piyaj najak. Tei hwnkhe ang bihi cha khai tongo. Omo sarik jorani chamung chawi kisa rest khai phirnai. Thumai basa thang basa ma hai. Horni jora. Abara wadi kem kem phano. Samung khaima thakya. Phatar wadi kem kem phano samung khai tongo. Omo wngkha ani kaisa ani tools, mane screwdriver, atura rok, ano kaisa box o samung khaio. Amo simi ya, ono juta tongya khe kaisa samnai. Tarpore tamo samnai. Kwbangma manwi samung tongo, kaisa kaisa tongmung. Omo samung tongo, samung completing mangna tongmung. Tini jora tei swngno wngsinai. Maliya bisma saka, omo khai tools box. Omo hai kha, oro kani joto screwdriver rok ero tongna bagwi. Omo tabuk wngnai. Kobja thepawi dakka wngsinai ta. Hwnkhe oro hwnkhe joto ani screwdriver rok, korat rok, omo rok tongsinai. Hwnkhe tei kisa omo, omo juta tonjaknai rack swnammani. Omo hwnkhe tabuk oro bo, oro bo, oro bo tin thak wngsinai. Tin thak, hwnkhe juta rok tonna bagwi tei phataro. Hor wngkha, wngya phano 11ta hai baji tongkha na. Tini hwnkhe chwng nogo mai chaliya, ayang ma songwi ayang thangwi mai chao, tini tamoni thaisrwng bwtharwi thangmani bagwi, hwnkhe tok ratharma ba hwnkhe chwng mai chalai phaiya. Hwnkhe chini lembu sorani thaichuk bagan no haikhe chwng je thaichuk ma bumani, belai no hambai. 10 theke 15 kg rok chwng thaichuk rok kana. Ang bo chai tongo. Aisrang bwswk thokjago, bobo thokjago banana. Banana hwnkhe paikha. Banana paithangkha, alka tor tongkho, amo kwthwng rohormani ba mimra kho. Yang aisrang nai takhuk tongkho. Baba, jotono good night hinwi. Good night. Ei, torch ta thune. Good night hinwi. No, torch ta thune. Good night, bye bye. Khwna malai nai. Khwna malai nai. Ang nwng khwna phungo khe tam khainai? Dot. Phungo tam thanai? Sob school thanai? Babu. School. Sob school thanai? School. Jao. Jotono hor kaham. Khwna haino hai teisa kwtal vlog o malai phiyano. Hor kaham, emang kaham nukdi. Hambai.